Yenza icebo lesifo i-COVID-19. Isifo i-COVID-19 sisifo esitsha. Wonke ubani kufuneke enze icebo ukuba ngaba yena okanye ilungu losapho bathe bagula. Icebo lakho liya kukunceda ukuba ukhathalele impilo yakho. Inyathelo lokuqala, yenza oku kuluhlu lwexesha likaxakeka ngezi nombolo zexesha likaxakeka. Beka uluhlu lwakho lwemeko yexesha likaxakeka kwindawo apho ibonwa ngumntu wonke. Yenza isixhobo soncedo lokuqala. Ungafuna izinto ezincinane ezimbalwa. Iipilisi zentlungu, into yokudambisa umqala wakho efana nobusi, iVicks ikunceda ukuba ukwazi ukuphefumla, ithermometer ukulinganisa amaqondo obushushu. Ceba ukuthintela ukusasazeka kosulelo ekhaya. Kukho izinto ongazenza. Hlamba izandla zakho rhoqo nakakuhle. Lala wedwa. Gquma ubuso bakho nomlomo ngegxalusha lwelaphu xa uphakathi kwabanye abantu. Sebenzisa izitya, iitawuli nezandlalo ezahlukeneyo. Hlamba impahla, iitawuli nezandlalo zokulala ngokwahlukeneyo kwaye rhoqo kangangako. Hlamba yonke imiphandle yonke imihla. Yenza ikhaya lakho indawo ekhululekileyo kumsi. Hlala ekhaya, sukuvumela iindwendwe. Ceba indlela yokutya kwaye uhlale kunyango. Thenga onokukwazi ukukuthenga. Yenza ukutya okulula ukugcina kukhuselekile. Fumana amayeza wakho amiselweyo kwangexesha. Yenza itshati yokutya neyamayeza. Ceba ukukhathalela impilo yakho. Nqanda usulelo, thintela isifo i-COVID-19. Impilo zethu zisezandleni zethu.